Good morning. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ Welcome to my class ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯦꯁꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ R.K. ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝꯅ ꯏꯕ ꯐꯧꯁꯔꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ R.K. ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ R.K. ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝ 1818ꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯎꯄꯟꯌꯥꯁ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯏꯕꯅꯤ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯜꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯟꯖꯔꯕꯗ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯀꯥꯂꯦꯟꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯟꯌꯥꯁꯇ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯃꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯣꯖꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯝ ꯔꯥꯏꯖ꯭ꯌ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯃꯥꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯄꯔꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯗ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯅꯤꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯊꯥꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ 1834ꯗ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤ ꯃꯅꯥ ꯐꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯧꯆꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯧꯆꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯏꯕꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯐꯧꯆꯔꯣꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯣꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯊꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯊꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯧꯆꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯧꯆꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯔꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯧꯆꯔꯣꯡ ꯍꯧꯔꯁꯤ नखोई तारो कुमसीदी फौ खरा हाप तारेदना हराउना तमजै तोंबिरेना इहान हानबा कैरेक्टर मसिदा थोकलए तोंबिरेना करंबा वाफम हाइरिबा कुमसीदी फौ खरा हाप तारेदना हाइदी फौ खरा मखोगी दमुता हाप मीन्स पेशनदना थंबा को अदुनी को हा करी हाइबा पोलांग साना साना हंगलई तोंबना अनिसुबा कैरेक्टर नि होजी एखोय तोंबिरे हाइबा मखंग खरे अनिसुबदा तोंबा को तोंबना कई माना कैदौरी पोलांग साना साना हंगलई तोंबना तोंबिरे न मखा तरई कुमसीदी लौ फै हाइबनिदा मखोइना उजबा लौदु फै हना हाइबनिदा हाइना वादो समजली हाय हिदाक गांथक अमता हलऊ थक्सी को हिदा हलऊ हाइना तोंबना हाइरे हांदुना लेरबनी से पिशिली हिदाक फू मचा को वककना मखोक पानबा अमा हिदाक फू मचा वा करंबा हिदाक फूनो वककना मखोक पाली को अदु पिसली तोंबने हिदाक फू प्रोक प्रोक चिंगदुना हाइरई ngasai nangna haibadubu karino aibu tahaude तोंबना अमुक मागी नपी तोंबिरे ना हाई किबा वाफम अदु हिदाक पुचिंग अदुना अमुका हन्ना हंगई को इखुना उजबा लौगी फौ सारक्तबसी कया कुइरबनो हाइबनी तोंबिरे ना कई हाना हारकपा अमुक इखुना उजबा लौगी फौ सारक्तबसी कया कुइरबनो हाइबनी हाइगन होटना जरबसु होटना मनगी कोइगी फंगद्रबा महै फंगदबसी
kuire haibasi tombiregi wahai pareng asidegi aikhoina khange tombana hidakpu prok prok chingladuna manatun amasung mayadagi maikhu wa launa kamthoi aduga adubu kamdoni mamang chahidadi kum kangbane ising chawbane leibaki oina mangbani dana aduna tombana makha tarakpa wafam asidagi aikhoina khangba ngami hairiba tomba amadi tombire matei manau hotnazarbasu hotnamangi kanaba phangaktaba kuire karina magi kumkangba yaukre kumkangba haibadi ising ikang thoktana lo phangdabaduni madi mathangda amu ising chawba yaukre aduna lebaki oiba awabasina makhoina hotnazarbasu hotnazamangi maman phangaktaba makhoina phau masana uzaba phau saraktabase kuire haibasi makhoi anigi wari asidagi khange kwa makha amuk tarai kumsidi laina ikut mangna uba phau chazo tambire ko aduna handakti kumsidi haibadi hujik satliba sahi sidadi mana ishorna sanbidana makut mangna uzaba phau do chaw haidana tambire haidana haijabani ko aduga amuk makha tatharai tombire kumsidi aikhoi anina uba lose phaina asuk phaba lodi aikhoi gi haktakta thokidri haibani ka haidi makhoina uzariba lawdu asuki matik phakre aduna asuyamna phabadi makhoigi haktakta amukta thokidri uhidri hana hainare ka tombirei na muhairei maigei songi oiba phai haine haidi maigei songi ko makhei lawdu maigei romgi moina uriba maigei romgi oina phause phai hana hainei ko tombana makha tarei aikhoina hendrane adubo nungju nungsa marakta kwa nungju nungsa marakta habeng kibadu kaya dawana hone kiba har marik ama phau hapkhide aduna nungju nungsa khaktana kwa koigi nungju nungsa awa ana ka inta khaktana mana phausi phataba yade haidana habeng kiba habidi mai ngasai marakta hoba napi narang mayamna phoidattana moina yamna kanna hotna kiba aduga har marik ama phaubusu hapkhidaba magi lophamne bako tombire kumsi se loksan sansan kaya chatkadoriba tombire ne makha tarai kumsi se handaki sahi gi se ko lokshan haibadi kaino haibada lowsi mana lokpu ama leiraga mingondegi wairaga magi lokphamdu lowraga uba aduga madugi tholakpa phauduna mafam magi lokphamdugi damakta magi amuk phau oina piba adubu lokshan hainei ko adegi sansan haibana sanse mana la support khoibada karida sizine kiba sansi mingondegi waiba mingondegi wairaga mana lophaudu thoa matungda sangi mapududa amuk phau tamba aduna sansan hainei ko aduna loksan sansanda kaya satkadoriba hadi kayam yamna masida amoi loksan sansanda moki phause pidorino haidana tombana makha tarai ko khara yenaba haibaduni migi su pidaba yade aina sindok-tuna leirabani haidi ko migi su pidaba yade lokshan pidaba yade sansan pidaba yade aduna khara yenaraga saminaba haibaduni aduna mana ma sindana haidi ko mana khallaga leirabani hai ko aduga yumse tekkadore nong yubanasu khurak muk pakpa phauba lesilaktre makhoigi yumgi phibam matang asida utli leiriba yum adu tekkadore no yudaba mafamse amatta leitre haidi khutki khurak muk pakpa mafam ama phauba leitre haibidi mafam sinba thungna nong yure haibidi mane I nungdu loina patlaba sinbidaba namaram oidana nong yure haibini kwa wa I khara leibatai changol su macha ama sage khalli sanga yum manungda leminaba nungaite aduna san thambam su leitadana mana kaidawi
sangon amata leitabadagi san thanphamdu sangon hainai kwa aduna sangol amata leitabana maram oidana magi hujiki no yuraba yum macha aduda san chumoiga punna leminari neba haibasi makhoi yumlei kairegi phibamni ko tomba tombiregi yumlei kairegi phibamni aduna makhoina khallise kaino huji wa i khara leiraga yum senjanba aduga sangi thampham sangol ama saba asi makhoina ahanba makhoina khanba waphamni ko tombire poinu loiraga aigi phanek amata lebiyu tombire na tomba mapuroibida haizare ini ko poinu loiraga phanek amata lebiyu haidana onthok na haingamdana hairei haide haibe yamna ngamjadana yam ikaina tombire na waphamsi mapuroibida hairei ebako tombire gi wa adu tabada tombana hidakphu ado kanna singsalami sahi asuk kuina leminarakpase phanek amata lebiyu hairakthribani phanek segaiba ani khak lei madusu kanthagumna photle amanba inafi amaga tombana mapukningda mawon khalai ikai nungsi yanarei masigi waphamse adum question da so hangba yai ko tombana mawon khalai ko ikai nungsi yanarei karamba waphamdano mana ikai nungsi yanarei ba mana mawon khalai se mana mawon khalai be ikai nungsi yanarei se magi wakhal se kai hana khalai ba tombirei se asuk kuina yum pandana leminari se magi leitaba lairabana heman kibana nongo phawbada phi phanek ama lebiraga thombiba ngamde bakwa haiba wapham ase khallubada tomba se matomta ikai nungsi yanazari ne ba ngasi kanona tombireina poinu loiraga phane amata di lebiyu hana harakpasida karigino haibada magi loinabi magi nupi tombiregi manakta mafi maron ahenba kaishu leijade bako magi phane ani khaklai madusu sagairaba phosinbada kandhaduna malaba aduga amanba inafi ama khakkane leisi aduna magi loinabi magi nupi gi phibamse mana kaimta tawba ngambidabase masi khallubadane bako tombana mana ikai nungsi yana reise ko magi nupi tombireida yengba ngamlakde aduna mana ikai nungsi yanarakpa aina nangidamukta kaimta tobiba ngamde ko lairabana maram oidana haibe waphamse matomta khallubada mapukning nungsidana tombireida mana tombana yengba ngamlamdrini ko saimatek semunna pau question adum hangbani leiraga ko tombana hairei laumi aikhoidi khara motna leiraga pakseida adubu tomba fazillaga kaidawi magi nupida kai hairei tombege tombana kai haiki mai nupida sisu khangba darka oi laumi aikhoidi khara motna leiraga pakseida aduga makha tatharei nangi bukari watpage ai leiridana yamna nungsina themjinba wahaini nangi kemta watte ai leirisidi haidana mana themjinjare ini ko karishu leijadraba tombana nokphet tongna hairei kumsi kumgi lekhom koktriba nungshana kahatlaba maithong setliba segairaba khudei sada thaktabana yang paklaba magi nipagi phibam mata adu ubada tombirei kari khallurabano khangde makhol hauna noglei punsida asuk nungaina thawai tana nokhidri lesaringeida mapamda leiringedasu nokjaba phangjaraktrabi nupini yamna lairaba lomigi machani ay amuka explain torke ko mana ngasaigi tombireida tombana themjinba wahaida nangi bukari watlige ay leirida hairakwa madumana nokphet tongna hairakpa si kaino adagi tombagi phibam kramaina tawi haibadu sida haire kaidoraba kumsi kumgi lekhom koktriba adi nuksana kahatlaba maithongni setliba phina kari sagairaba khudei magi phibamna kamai toriba hakchangi sada thaktabana yang paklaba magi nipagi magi mataudo obada tombireina ne ko magi nupana haidorpa wa hai magi nupagi phibamdo obada mase makhol hauna ma nogle eba ado punsida asuk thawai tana nungaina ma nokhidri eba
ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯃꯄꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ 이mun기 ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯗ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ 마세 거 녹세바 펑저럭트레비 돈비레이네버거 ꯈꯪꯉꯦꯀꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ 마기 ꯃꯇꯧꯗꯨ 우ꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯠꯅ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠꯅ ꯅꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ 이쿠복 이넴복기수 피졸 아마맘따 홍게 칼리버니 마기 누피 tum비레이다 아무까 해나 템진바 와하이다 얌나 누시나 톰바나 하이레이 그마이나 하이레이 쿰시디 하이비디 한덕디 이쿠복 하이베디 이쿠복 이넴복 하이베디 톰바 기디 이쿠복 이넴복 하이베시나 톰비레기 아복바 마파 아마디 마마두부니과 마코이 애니기수 그이더라바 피졸 아마맘따 홍게 칼리버니 하이디 아한바 피 아마맘따 레이러가 셀한게 비게 하이비니과 아두 칼리버니네 아나 하이제리바 아숙구이버세 아할라만 싱기니 랑라 아할라만 싱기 랑라 아마 파우바 땀럭트리버니 아두나 아숙구이라바 시 레이터바 라이러바나 헤만다나 하이바 마기 아할라만 싱기다막다 피 아마 파우바 땀바 ngam럭트리버니 아두나 한데끼디 파르블로워세 파르버니나 마시데기 하이리바 톰비레 톰바나 카나리바 와팜싱 마코이기 아사 매암세 마코이기 ꯐꯧ ꯐꯕ ꯐꯧꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯔꯤꯡꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯥꯔꯠꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯅꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ 소이다 ngamdana 틱다 까이드나 COVID-19 세프 오이나 누가이나 레비로 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ